Sihambe sabuya ke siphethe yena uMaphipha ngoku singena kwezi zabantu bamayeza. Singena kwamayezeni sibuza bamayezeni bathi benzani bona ngaye uMaphipha ikhubalo. Maphipha kaloku sithi phaa esikolweni wena mntu uzibandakanye nesikolo sakwaVusilanga. Sithi into esiyijongayo sijonga iyeza eluba kuthiwa lenzani eli yeza. Simamele igama leyeza. Xa kuthiwa nguMaphipha siyajonga uba iphipha ntoni le nto. Kuthi iyaphipha le nto isusa zonke into ezimdaka emntwini. Akuphipha mntana omhle kushiye umhle ikushiye unuka kamandi. Ayibaxa phela. Kodwa ke okubalulekileyo nguMaphipha le nto lena iyaphipha. Sithi senzani ke ngokwamayeza? Sithi uMaphipha lona uyasetyenziswa emayezeni ukhupha izichitho, ukhupha imigqwaliso nguMaphipha lowo. Nantsi into esifuna uyibalula singekayi kude. Wena mntu ophayana esikolweni samayeza siyathetha phayana xa senza le nto kuthiwa yi-basic okanye ii-fundamentals zamayeza xa siqalayo. I think is week 2 if not week 3 when we discuss the fundamentals zamayeza. Apho sithi khona kwi-colouring yamayeza, amayeza ane-colors ezininzi but the fundamental colors ziyi-3, ngu-white, ngu-red, ngu-black. Ndiyayiphinda ke le nto ndiyithethayo because uMaphipha is very relevant kule nto ye-colors zamayeza kuba sithi zikhona ii-colors zamayeza zaxa kuphuma ilanga, zikhona ii-colors zamayeza zaxa kutshona ilanga, kubekho ke ngoku red esimfumana xa kuphuma ilanga, kubekho u-red esimfumana xa kutshona ilanga. uMaphipha ke simfumana both sides xa kuphuma naxa kutshona ilanga. Bazawuyazi ke abantu bamayeza ukuthi xa kutshona ilanga kuxa kutheni. uMaphipha ke siyaphipha ngaye kweli cala lingapha xa kutshona ilanga. Siyalwa ke mntana omhle, silwa isichitho, silwa amabhadi. Komnye ke usebenzisa uMaphipha kube sithi wenzela abantwana bebhola abadlala ibhola, abenzele izinto zasebholeni afake uMaphipha. Omnye umntu uthi xa eyenza le nto kuthiwa kulungisa igazi elibi, wena mntu unolusu olungathandekiyo, ulusu lude lube namaqhakuva, kuthi unegazi elibi, kusetyenziswe uMaphipha. Kanti kubekho aba bathi bona baphehlelwa amanzi amnyama, bona bathi basetyenziselwe imithi emdaka ethathe izihlwele zaguqulwa zajonga kude kunekhaya. Bathi ke xa besenza amayeza abo okuguqula izihlwele ukuba ziphinde zibahoye, zibathande, zibajonge, zibancedise, basebenzise amongst izinto abasebenzisayo, basebenzise yena uMaphipha. Phinde omnye athi mna Bhele ndicupha abantu abandileqayo ngaye uMaphipha. Ininzi le nto kaMaphipha kuba omnye uthi yena xa esilwa nezilwane, xa egxotha isilwane, abantu sithetha particularly ke ngaba bantu kuthiwa masihambe siye emlanjeni, iza nenkukhu, iza nenja, izebhokhwe, zisisilwane siyoxhela sona ukwenzela uba sigxothe esi silwane. Bathi ke xa begqiba baza kusebenzisela uMaphipha ukususa la mayeza bawasebenzisileyo ukwenzela uba ungahlunyuka naloo mayeza asekuqaleni. Sithi kaloku iyeza ndithi siyaliguqula, abaliguquli ke abanye, wahlunyuka ke kodwa abaguqulayo bathi bona baguqula ngoMaphipha. Athi omnye mna Bhele ukuba uthi awufumani bantwana kwingxube vange imixube yamayeza endiwasebenzisayo ndiyamfaka uMaphipha kuba kufuneka egutyule kwezo ndawo kubhloke kuzo, kufuneka esuse loo maqhina abotshiweyo kwenzela ungafumani bantwana. Sebenzisa yena uMaphipha ibe yenye yezinto endihamba nazo. Asimshike uMaphipha kumayeza amadliso, yasebenza uMaphipha. Abanye ke bathi xa benezingxaki zoomama ukusuka kwisibeleko kuya kwi-vaginal problems, mhlawumbi we talk about vaginal discharges and so on, ezihamba nezinto ezimdaka. Remember sithe apha ngenye igame uba uthe walaliswa nesilwane, some of them, okanye ulale nomntu ocutshiweyo, one of the problems uyakwazi uba ube nee-signs ze-STI ibe ingeyiyo i-STI zezinto zasebumdakeni zasemayezeni. Kuthiwa ke xa uphitshwa ke mntana omhle uyafakwa uMaphipha kuyo loo nto. Abantu abakwazi ukwenza into ezinkulu, abantu abaneendlela zokwenza, bathi nabo bamfaka uMaphipha kwimithi yabo yokunqanda imipu. Siyazi ke abantu baseMarikana noba le mipu iphuma amanzi okanye kwenzeka ntoni, kodwa ke bathi uMaphipha bayamfaka. Sithi ke wena mntu unezilonda
wena mntu unezilonda umaphipha uyafakwa. You'll remember kaloku ngobe sithetha nge-research kaLukele apho athetha khona nge-antibacterial. The fact that you have a festering sore, isilonda sakho siyabhidla, that's bacteria mntanomhle, ziintsholongwane ezo eziqulunganayo ezilidishela kuthu le nto kuthiwa yi-sepsis. So kusetyenziswa i-antibiotic, loo nto uzawusetyenziswa upovidone, iodine, kusetyenziswa i-betadine, zezinto that kill la bacteria. Umaphipha ke uyancedisa naye kuloo nto. Sithe ngobe sithetha kwelaa cala lika-medical, sathi umaphipha udilishana with the respiratory problems. Nathi kapha emayezeni izifuba, noba sisifuba esisikrokelayo ukuba esi asihambi sodwa, uyafakwa umaphipha ukuncedisa kuyo loo kona. Nansi ke le nto bese sikhe sayipalula kancinci, sathi kukhona amayeza asempumalanga namayeza asentshonalanga. Umaphipha nangona sithi siyaphipha ngomaphipha, siyaphinda simsebenzise namayeza amahle kodwa abomvu. Yimamele, amahle kodwa abomvu, uyasebenza kakhulu nomthole. Mhlawumbi ifuna ngenye imini ke sithethe ngaye umazulaza ithole, umthole setyenziswa kakhulu umaphipha nomthole. Uyaselwa umaphipha, uyaphalaza umaphipha. Abantu abanye ke bazawumazi bona ekuphalazeni and bazawuthi bona bamdibanisa nawo umthole, ngamayeza amahle ke lawo asempumalanga. Nangona siphinda umaphipha simfake entshonalanga, umthole rarely uve kuthiwa usetyenzisiwe kwelinye icala umazulaza ayithole. Bathi ke siyakuphephisa nakuzo iintshaba ezikuleqayo, xa sikufihla usetyenziswa into ezikufihlayo kufakwe nomaphipha. Siyagqitha ke sithi singekayi kude kakhulu, sithi umaphipha lo yenye yamayeza njengoba sithethe ngophalaza, uyaselwa umaphipha, uyangena emlonyeni, siyaphalaza, siyachela ngomaphipha, uyafakwa kwiziphondo, siyaqinisa ngomaphipha, siyamenza kumayeza oncinda. Is an all-rounder ke umaphipha. Abanye bathi bafuna uvala mazibuko, umuntu asebenzisa umaphipha nomvala sangweni bakowabo. Ndike ndeva ke some discussion ngomvala sangweni, xoxo kwenye ikona apha koFacebook kuthethwa ngomvala sangweni. Heyi, kuyakhumshwa. Siyagqitha ke sithi xa usakha loo ndlu uyakhayo, uthenga ezo zitena zakho, awufika ubhele ebusuku ekhwela umtshayeli azichamele ezi zitena zakho ukwenzela uba kungamili nengca. Kuthiwa ke umaphipha uyamsebenzisa ukwenzela uba xa befika abantu abazokumosha bangakwazi ukwenza nto yenzeke. Kodwa ke sithi sebenzisa umaphipha, umdibanise. Amayeza ayakhatshwa abantu abahle, nangona unomsebenzisa yedwa nje umaphipha. Amayeza ayakhatshwa kuba lona ukubethayo ufake ingxube evange yakhe namafutha neentsipho neenwele neziza, ufakile omnye umntu wena ume ngeyeza elinye ube ungenazo nesakhono, wena unazo into ohamba nazo, othikoloshe bakho abakuncedisa yilo maphipha, ume wedwa embuzweni. So sithi xuba ke namanye amayeza ukwenzela ubuphiphe kwenzakale mntana omhle, phinde kumaphipha bamsebenzise xa kuthethwa ngalamayeza kuthiwa uyahamba uyoma emlanjeni, hlanjwe emlanjeni omhlamba amanzi. Ngawona amayeza asetyenziswa kakhulu phaa, ume phaa emlanjeni ukhe uquwe entloko and then umane uhlamba ngalamanzi uthi maziye ziyotshona apho kutshonwa khona. Umaphipha ke uyangena naye kuloo nto injalo. Nantso ke into kamaphipha esize nayo, sayibeka kule ndawo, sithi hamba ke na uzidibanisele, udibanise umaphipha, liyeze elihle abantu abahle. Ingaske ibe yenye lamayeza angakupheleliyo phayana emayezeni akho, kuba uza kunceda kwiinto ezininzi. Asiyibalanga into enjengeenyongo, ninzi into yenziwa ngumaphipha. Masiyiyeke ke singakhange siye kude, sithi kube chosi kubele. Nazo nezifowuni zingena ninzi nje into endiphazamisayo, makube chosi ke bantu abahle kubele camakho.